Om Swastiastu, rahajeng semeng alit-alit kelas 3 sareng sami, punapi gatra, dumogi kenak-kenak selalu nggih. Rahina mangkin wenten pelajaran basa Bali ring kelas 3, Ibu pacang nglanturang indik materi sane sampun polih ring minggu kemarin. Mari kita lanjutkan untuk latihan. Nah, ke sana kemari dia melihat dagang bebek dan ia pada saat membeli bebek tersebut memberikan uang 10.000 rupiah. Jero, niki jinah. Bapak, ini uangnya. Tiang meli bebek dadua. Saya membeli bebek dua, dua ekor. Bebeke aukud aji 4.000 rupiah. Jadi harga bebeknya satu ekor tersebut adalah 4.000 rupiah. Kalau dia beli dua ekor berarti 8.000 rupiah. Lantas dagang bebeke ngemaang I Belog susuk buin 2.000 rupiah. Kemudian dagang bebeknya memberi si Belog kembalian 2.000 rupiah. Disubane maan meli bebek, lantas I Belog mulih. Pada saat itu dia sudah dapat membeli bebek, kemudian dia pergi pulang. Nah, nglantur, kacerita ia ngemulihang. Pada saat dia pulang, perjalanan pulang, tur ngaliwatin Tukad Linggah. Di perjalanan pulang tersebut melewati sungai yang sangat besar. Ditu lantas bebeke ngeleb. Nah, pada saat itu bebeknya lepas dari genggamannya. Maka dadua bebeke ngelangi di tukade. Nah, kedua bebeknya berenang ke sungai tersebut. I Belog bengong ningalin bebeke kambang, tur ia ngrengkeng kene. Si Belog bengong melihat bebeknya ngambang dan ia berpikir begini, "Beh, bebek puyung bakat beli. Beh, bebeknya tidak ada isi yang yang saya beli. Awaké nagih bébék mokoh tur baat. Saya kan tadi ingin beli bebek yang gemuk dan berat. Sakéwala bébék puyung baanga, tetapi kok bebek yang tidak ada isi dikasih ya? I déwék belog-beloga, saya dibohong-bohongin. Lantas bébéké tusing ejuka tur kalahina mulih. Kemudian pada saat itu juga bebeknya ditinggal, tidak ditangkap lagi dan ditinggal pulang. Disubané I Belog neked jumahné. Nah, pada saat si Belog sampai di rumahnya, ajinanga baan méméné tuara ngaba bébék. Ditanyalah sama ibunya, kenapa tidak membawa bebek? Méméné ngomong, ibunya berkata, "Ih, Belog, encén bébéké?" "Ih, Belog, mana bebeknya?" Masaut I Belog. Nah, I Belog berkata, "Maan ja icang meli bébék, dapatlah saya beli bebek, nanging puyung icang adepina tekén dagang bébéké, tetapi bebeknya tidak ada isinya, tur ngambang di sungai. Lantas bébéké leb di tukadé tur ngelangi." Lalu bebeknya lepas di sungai dan berenang. Buina laut ulah icang sawiréh meli bébék puyung tuara ada gunané. Nah, pada saat itu juga saya usir bebeknya. Ngapain juga beli bebek yang tidak ada isinya dan tidak ada gunanya? Begitu kata si Belog. Ditu lantas I Belog welanga baan méméné. Nah, pada saat itu juga si Belog dimarahi sama ibunya. Kéto upah anaké belog tuara ngresep tekén munyi. Nah, begitulah upah anak yang bodoh, tidak bisa mendengarkan perkataan orang tua. Bébéké mula kambang yén ia lebang di tukadé dalem. Bebek itu memang mengambang kalau dia dilepas di sungai yang dalam. Nah, jadi inti dari cerita atau satua di atas adalah kalau kita tidak ingin bodoh, maka kita harus rajin belajar. Kalau kita tidak ingin dimarahi sama orang tua, maka kita harus rajin belajar. Nah, niki wénten latihan seperti yang Ibu bilang tadi. Tegarang alit-alité karyanin latihan betén ené manut sekadi contoh. Jadi, Ibu ambil latihan ini, kata-kata yang ada di dalam tabel ini, kruna sané wénten ring tabel puniki, Ibu ambil saking satua yang Ibu bacakan tadi. Kalian tinggal mencari apakah dia menggunakan pangater, seselan, pangiring, dan kruna lingganya napi. Jadi, sudah Ibu contohkan tadi, yang pertama misalnya itu katuturan. Dia mendapatkan pangater ka. Seselan tidak ada. Kemudian pangiring, dia mendapatkan pangiring an. Kruna lingganya sudah jelas menjadi tutur. Silakan anak-anak kerjakan dari nomor 2 sampai 11, silakan dikerjakan di buku tulis kalian. Ibu mohon kerjakan dengan rapi supaya Ibu bisa membacanya. Kalau sudah selesai, dikumpulkan nanti lewat WA. Silakan orang tuanya suruh memfoto dan kirimkan lewat WA Ibu ya. Nah, itu saja yang bisa Ibu paparkan hari ini, sampaikan hari ini. Klungkung Semarapura, kirang langkung Ibu nunas sampura. Akhir kata, Ibu tutup dengan paramasanti. Om Santi, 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 Om.